Так. Алло, алло, алло. Так, этэрин Рашиди келлибин хоохто. Ну чё, здорово. Стримнаватахтарат аҕынныгы тиэнде. Ну, привет, Кэлбит саҥа дьылынан уонна үөрүүнү көтүүнү там халындааргытын уларытан и так далее. Ой-ой, наконец-то бүгүн күнэх кэллим өлүөхмэттэн. Билигин бу таҥаспын саппын бартан хайан баран дьаарыстаан баран суунан бараммын стримнаан эрэбин. Так, этих это звук вообще хайдай еще иди куһаан баар улаатынарым баар кыччынан. Мин салайаан бу куоластаахпын тоҕо диэтэргэ мин отуччаабы айаннаан кэллим. Вот. Ол иһин туох ба сылайбыт куоластаахпын онтон сарсын стримнер бар еще и соус буолум биһиэлэй буолум обещаю. Ну баҕар харсын да стримнаабатым буолан ким билэр. Улаатыннара түстэ. Окей. Так. Так, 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 так. Ну, звук самый улахаҥҥа турар буолах. Чэ. Вроде маннык музыканы бэт кыратык улаатыннарым. Во-во-во-во-во. Дя, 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 дя. Стримнербин даже умнуоппун дии. Вообще братонунан кэспиппин сиплин өссө улаатыннарам. Во-во-во. Во-во-во-во, чума воллоотта дьэ. Ну вот, здрасте. Еще дикейлер болдум балах, надеюсь. А, вот, түҥкүлэх пай Өлүөхмэ диэн сиртэн кэллим. Вот, күтүөттэн Сусана, который хаас чыла бар буппутый. Сүрбэ, сүрбэ хааска, сүрбэ хэттиска бар буппут Да, сүрбэ хэттиска бар буппут, уонна дьэ бүгүн икки неделя ааспытын кэннэ дьэ кэллибит. Вот. Ынырык уһун айан буолла все-таки эмэһэ бүттэ геморрой обеспечен буолла. Сусана вот сылайан театр мен хаябытым. Таҥастарбытын саппытын бартын хаятым, жарыстаатым компьютербинин компьютербитин Сусанын олбугун жабырбыппыт мен PlayStation жабырбытым. Вот он такой бартын жарыстаан баран пока олорон. Үчүгдүк суунан баран утуйаан букки бар Но эгитине ахтамман вот стрим холботум. Солунум день ник, короче. Солунум день пока эти Өлүөхмэ ыппырах бар, короче, где-то ким билэр ханна баар эбит олор. Хас километрын билбэппин даҕаны. 30 час, короче. 30 чаабы хоно-хоно кэллибитин. Аныр кэрэйдээти. Сусанна копчика жердил олор дола. Но мен кытылая кэнники месте олорбутум таксига. Мигин баттан баттыга олорбуттар элбэх баайжандар ыныр кэрэйдээти. Вот бастан Өлүөхмэҕэ барарбытыгар сүбэ биирес чыылаҕа барбыппытыгар декабрьга. Вот, онно вообще страшно это. Үс чаа быа алдьанан баран турбуппут, оны атын таксилары кэтэһэн баран олорбуппут тыбыс-тымныга. Даже оохпут иин алдьаммыта, ну, то есть аккумулятор бір тоғылдыран алла ди. Вот. Ол ин ыксаннар паяльный лампанан, короче, хайаты хайабыттара, умаппыттара. Массына игр, прикинь, паяльный лампаны уматай дьыллар. Ну, чтоб сылаас болдырын курдук. Оччо айлах тымны это. Оттон билигин кэлэрбитигэр үчүгэй бай. Наһаа тымныы буолбата этэ. Ну вот куорат диэки тымныы. Ол куорат диэки жестко тымныы буолан хаалан. Өлүөхмээ билигин хаһый градус? 16 эм буолаата, ду 20 градус. Вот эйэх туох олом бар эми деревняҕа тахсан кэллигит дуу хайдах саҥа дьылы атаардыгыт кэпсээнин ааҕы. Коля, о, Коля олох ключ позднего зажигания. Что? Типа хойтан бай кэлэбин да хайыахпын өлүөхмэ өлүөхмэ сылдьар этим күнү бу э икки неделяны бу ол стримнар ин суох этилэр ол мин кимиэхэ даҕаны улаханнык биллэрбэккэбин баран хаалбытым вот онно вот саҥарды кэллим компьютербин ин бартын аҕынным балах олох Самое главное ахтыбытым диэн туалетым, а то анаратах билэргэ курдук дэриэбинэ ол. Онно туох унитазтар ин суохтар, так что мас муахка, короче, туох. Ну, деревенская туалетка саахтыр барин тиийбитим ычча да. Ну, хотя Өлөхмэ наһаа тымныы буолбата да. Где-то төрдөн им буола сылдьыбыта саама улааппыта диэн. Төрдөн бес, төрдөн этте дуу. Саама улааппыта диэн. Вот. Ой, донатим бар Мансай, спасибо. Спасибо, Мансай. Донат диэн олохумнан кэспин кии сүрэх даст. Спасибо. Так, арба, кстати, мин донат олоруппутум. Тох, аллара эти туох баар баттады. Виджет баар бата, который аллараҥа строка сүүрэр. Эти топ донатер буолулар бу сылга, короче. Хас сыл аайы, короче, топ донатердары олор гына. Конкуренция олорон курдук. Так, туох диде. Хайдах эбитейдэ күтүттүр да, ничего, там дьоннорун кытта и так почти что билсиспит этим. Мен Сусана маамата кэлэ сылдьыбыт этим, онно туох куоракка киирэ сылдьыбыта, мин кинини кытта көрсүспүтүм. Дьиэбэр иин киирэ сылдьыбыта, онно чэйдээппит кыратык. Папатын кытта көрсүспүтүм, ну, папата биһири бай киһи. Вот, онно туох диэхпин еще бай дьоннор ас бэт астаатылар, аһыы-аһыы олордум. Как бы, ну, саам улахана диэн көмөлөспүтүм диэн там мас киллэрээһинэ, уу таһаана, уу тоҕооһуна, ну, ити курдук онно кыракый үлэлэри толордум. Типа, эт эттээбитим, ас астаабытым, наһаа улаханы үлэлэппэтэхтэрэ айыдан. Вот, онно бүттэ улах. Особо улаханнык хайабатахпыт даҕаны, күлэйдээбэтэхпит даҕаны. Ну, Өлүөхмэҕэ там тыаҕа тахса сылдьыбыппыт, уу баһа Ленаҕа бара сылдьыбыппыт үрэххэ. Вот, уонна айылҕатын иһин көрдөрүөм хаһан эбит кэнники миэхэ билин хаатыскалар суохтара. Тииттэрэ ынырык улахан, кстати. Ну, тииттэрэ уола харыйалара ынырык улахан. Вот көрдөрүөм ону буллахпына. Ханна баар эти WhatsApp-ка киирдэхпинэ. Ну, күтүөттүр диэн, короче, ыарахана суох. Просто тиийэн, там, дорооболоһон, приветтээгин, до свидания диэн. Аһаан-аһаан баран кэлэҕин. Кэлэҕин диэ курдук. Так. Ханна Сусаны ыппыт миэхэ манна хаатыскалай. Так. Ханна эрэ манна куртовая хаатыска баар этэ. Ама кэллэ. Сейчас көрдөрүм эйиэхэ сейчас. Э, эйиэхэ үчүгэй көстүбэт буолла арба. Туся. Бастаан маннык гыныахпын наада, маннык гыныахпын наада. О. Мин, короче, бу турабын. Ол, ол, ол. Көрөргүт тоох улаатынарым, короче. Мен бу турабын, короче. Кып-кыра кып-кыра диэн да, онтон тииттэрэ баччыка улаханнар. Прям аномальные деревья, да, Ну, харыйалара маннык. Онтон сорох там бэстэрэ нормальныйдар диэхэ. Вот. Маны, короче, дойду. Ну, на дэриэбинэтин устуотам, конечно. Так, өссө ватсабын хастахпына там интернет хаатыскалар эмиэ баар блогтарын хаан өткөн көрдөрөдьүм. Вот. Явно фотосессию устроили. Ну да, это кырдык хаатыска түспүт пока он такой тала иликпин. Көрдөрүөҕүм. Хайдах харыйаны иин хайаабыппын с коммуниздигым уппутун. Эти хаатыска бар бут, который бу хаатыска. Манна биһиги баран харыйаны уорайдьубуппут, короче. Там көҥүллэммэт харыйаны хайыр кэрдэр. Вот, преступление буолан тахсар. Вот, так что воровали деревья дихэ. Дьахтар Рикардоны туорда. Ну, донаты хаан эбит олор там. Рикардо уже не актуален, походу. Рикардо курдук там кимейин туруру, может быть, ханна эбит атын гачины. Эбитер ханнык эмэ. Туаттаах улаханнар ну, этэҕинэ. Мин бастакы иччи улахан туохтары харыйалары көрбүтүм. Олохпор. Там хаалыска атын улахан тииттэр, конечно, көрбүтүм, но дьиҥнээх олох көрөр вообще страшно. Хантайын көрөн почти не воскресачы. Так. Ну, здрасте, кирбиченер. Привет. Үчүгдүк чаты көтүтэн көтүтэн кэбин дэлби миэхэ туох үлэлээбэт саатар бу. Мен рута ничаты обновляйдатым сеп обновляйдамытын кэннэ хатан үлэлээп онон халла дии тугу соединение ол эн араран кемче пока что. Так, так, так. Уже 10 января, а только поздравляешь. Ну, хайахпына ох, это меня, это видишь, что у меня не было, как бы, дьиэбэр суох этим, Өлүөхүмэ күтүөттүү сылдьыбытым. Онтон Өлүөхүмэ там Дабан диэн дэриэбинэ сылдьыбыт. Онно интернет төрүт суох вообще. Папалар ханна туора урут диэн туйсе. Туата. Модем, короче, атыыласпыт этэ. Онно, онно аҕыс мөһөккө где-то 1 гигабайт там туттар это интернетнен. Вот. WhatsApp эрэ нэһиилэ кэлэр бүттэ онно. YouTubeка хатан киирбэппин, ВКонтакте эмиэ киирбэппин, ну и то нэһиилэ нэһиилэ киирэр киирэр это. Ну, интернет суох сирэ вообще, вообще суох интернет. Мин онно PlayStation нахрен буоламмын хаятым таскалыйбатым. Ну, хотя уже таскалыйбытым ол время. Неделя ааспытын кэннэ уже таскалыйбытым. Без интернета, онно без туох, игры. А то PlayStation мараҕайах поймёлах этим. Хата онно сылдьан платиналары ылаатаатым даҕаны эрэйдээх онно. Без гайдов, без интернета иин көрөр. Так что ол иһин бите бу күннэргэ сотору стримнан саҕалым онно туми тонян көрөхпүт. Там платинаны ылан көрөм. Тоққа плойка бар. Так. Сайын бараҕын да Өлүөхүмэҕэ. Сайын билбэтим. Сайын быдан түргэн дииллэр. Биһиги 30 чааһынан кэллибит, онтон сайын буоллаҕына 12 чааһынан тиийэллэр. Ну там ракетанан иэн газтарын болоннор онно түргэн соҕус буолар буолуо. Вот. Так что бэппин сайын биллибэт барарым да барбатым да. Летом же комары, ну там еще и змеи, так что кутталлар. Ыраах баҕайы, короче, ыраах баҕайы. Уһун баҕайы айан мин вообще алайды. Миигин баттыы олорбуттара. Миигин икки өттүттэн икки эмиски баттыы олорбуттара. Ынырык эрэйдээх опсана. Ханна эрэ эмис хач курдук киһим тоҥолоҕун, короче, мин туохпар өттүкпэр манык баттаан баран олорбутам. Мен онтон жестко нервнэйдээбитим уонна илигин ыл диэбитим. Короче, быканул, короче, эти киһиэхэ. Он такой, ладно, ладно, диэбит. О, сука. Жестко им хайаабыта буспута ити киһиттэн. Ыарахан дии отуччасти. Ну да, ыарахан это. Хоно-хоно кэллибитим. Мин Дабантан, короче, Сусаны, которая папатын массыынатынан аҕыс чаастан Өлүөхүмэ эти центргын центрын диэки дэриэбинэтигэр барбыппыт хас эрэ час айаннаабыппыт өйдөөбүппүн. Где-то где-то алта час айаннаабыппыт что ли. Ну хас час айаннаабыппыт. 5 час айаннаабыппыт. Ну, лопатой копали он, страшно, да. Короче, барыта туох буолла. Метелин ээ туох буолан тыал дэлби үрэн суол иһин көстүбэт буолан бардак хаары үтэн кээспит. Хаарынан үтэн кээспит ол иһин суол иһин көрбөккө короче первопроходецтыы перво тугунан үрэҕинэн барахатаҕаппыт иһин. Ну үрэҕинэн быдан түргэн этэ. Оны үрэххэ там тыал дэлби үрэн муустар иһин кыратык көстөр буолуохтар ини вот муустарынан типа ыраас сирдэринэн ориентируйся гынан хаар ханан чарааһынан хайаабыппыт айаннаабыппыт. Оннук гынан где-то аҕыс чаастан 2 чааскалы короче айнаабыппыт нэһиилэ уонна хаары хаһан хаһан тиийбиппит. Таксибытыгар дьэ наконец-то олорбуппут ол кыттан түүн где-то 3 чааскалы айаннаан баран тохтоон утуйбуппут алтаҕа сэттэҕэ ылы ол кыттан өссө айаннаабыппыт уонна хаска кэлбиппитий биир аҥаарга кэлбиппит манна дьиэбитигэр Дьокуускайга так что жестко уунайан билбэтим сорох дьоннор быдан уһун буолуо там араас атын туохтарга ин өлөөннөргө ин эбэтэр ханна билбэппин даҕаны ким хантан көрөрүн кстати кэпсээрин ким ким ханыахалы айанныыр төһө чаас буоларый Да, короче, Никона 30 чаҕы олорбуппут эмэ бүтүөр Саатар туох этэ тимир тимир баттаан олорбута миигин. Атахпын, короче, тимир манык анньан баран олорбута эрэйдээх баайдык. Олын куһааммайтык айаннаан кэллим. Нэһиилэ утуйдум мин оны, кстати. Тоҕо диэтэргэ миэхэ хаҥас өттүтүгэр туох буолла? Киһи баар буолла да. Ол киһи улааннар постоянно төбөтүнэн киһи тугар хайыр саннатыгар уурар буолла уонна санныбар наар постоянно хаайталыыр төбөтүнэн утуйаһытын ынырык эрэйдээтим мен утуйаһытабын еще бат кини буолан төбөтүнэн короче мен ханнабын хаайтала да сайтала сайтала да сайтала мин нервинэйдээмин короче кине мен төттүрэн диэн кээспитим уһугуннарбытым онно төбөҕүнэн Михаилова меха диэбитим. Короче, кэннитигэр хаһан да олоруман там сымыйанан артыыстаан дуо эбэтэр хайдах да типа о мин там сүрэҕим куһаан мин хотуолуубун эбэтэр туо мин атаҕым куһаан сүһүөхтэрим куһааннар диэн баран иннитигэр олорунан кэһэрин тоҕо диэтэр 30 чаһы кэннитигэр олорор диэн кыбылла олорор диэн это страшно вообще куһаан Сусанын тулуйбакка иннитигэр көспүтэ кстати дэлби атаҕы ыалдьан иһин. Туох туһунан стримда? Мин, короче, туох это, Өлүөхмэттэн кэллим, сөп күтүөттэн. 2 неделя ааста. Вот. 2 неделя Өлүөхмэҕэ сырыттым, уонна бүгүн дьэ наконец-то 30 чаһы быһа айаннаан кэллим. Уонна вот стримни кэпсиэтэ олоробут. Вот, уонна Саҥа дьылын эҕэрдэлии сылдьабын саҥардыы тоҕо диэтэргэ меня тут не было. Вот. Туох это? Уонна тугу кэпсиэх сөй. Туох дальше салхыы план былааннаахына диир буолахытына ону планым особо улахан суох там дальше озвучкалыам стримнар стримнары стримныам саҥа тахсыбыт оонньуулары иһин көрө сатыам желательно уонна там бүттэ как бы там озвучкалартан тугу озвучкалыахха сөбүй ким билэр Домиксы озвучкалыам дальше Домиксы ото там сөбүлээбиккит буолаата вот сорох видеоларын вот Домиксы озвучкалыам уонна ханнык эмит хаһан эмэ үчүгэй актуальнай идея кэллэҕинэ оччоҕуна сразу озвучкалаан саҕалыахпыт тугу эмит только вот тугу актуальнайын билбэппин билигин там оу а не диэбэппин эти паразит падапа Саҥа видеолары ынырык үчүгэйдик үчүгэйдик табыллыбыттар «Властелин колец» особенно спасибо. Эти, кстати, Валя идеята жестко өр эти идеяны, короче, мунньа сылдьыбыппыт. Ну, конечно, скоммуниздили атын дьоннортон, но ол да буоллар бэйэбитигэр хайдах эмит уларытаммыт тематын уларытан иһин хайаабыппыт озвучкалаабыппыт элбэх буолан. Ким онно Тарас кэлбитэ, который КВНщик билэргит буолуо уонна Ньургустан эмиэ КВНщик этэ. Быһалаах то ким да билбэппин даҕаны уже. Ну вот. Кинилэр буоламмыт уонна Валя мин төрдүө буоламмыт озвучкалаабыта. Оны, кстати, Ылдьый Ылдьа хайаабыта кэлэн көмөлөспүтэ озвучкаларга. Ну, просто чугастыы олорор ол иһин соседом буолан не час кэлэн озвучкаласпыта уонна барбыта. Ну вот. Уонна дальше эти кинилэри Тарастааҕы которые озвучкалаан көрүөхпүт тугум ити интриэнэ видеолары. Ну, ханныгы билбэп озвучкаларбытын билбэппит пока что. Идея пока улахан суох. Ну, баарынан баар. Только хайдах ол текстын толкуйдуур бу ханнык тематика киллэрэрбитин билбэппит. Диэ курдук. Так что кэтэһин баар буолуохтара. Спартак, здорово, здорово. Баар эбиккин дуу? Ну, да, баар наконец-то кэллим. Өлүөхмэттэн. Так, музыканы олортон киэм сөп. Ханна эмит сахалыыраны холбоон көрөрүм дуу, чтоб без авторских прав. Да не, мен и так бүгүн күннээхэ сахалыы ырыалар бартан иһиттим балах айка-айка уже халайдым. Таксистар билээп это хайдах ырыалар истэллэр типа былыргы туохтар эйин ырыалары истэллэр. Вот. Ханна эмит лафай холбу. Вот. Музыка еллер бат. Еллер было нормально. Валяны ыган бис патик табыллар. Ну, Валя, Валя и так хайыра. Бартан толкуйдура дьиҥинэ. Үчүгэй идеялар кини толкуйдур. Ото мин толкуйдаабыт идеяларым то, то күлүүтэ суох буолаллар, то ыарахан баа буолаллар, то интэриэһинэйэ суох буолан хаалаллар, то либо мин ээ чэ акаарабай диэн баран бараан киэбин. Мин дэлби туох баайа оны самокритичный баай киэбин. То есть тугу эрэ оҥоробун, харсыҥҥы күнүгэр уһуктабын, ону көрөбүн, ол тугу оҥорбуппун. Это же полное говно диэн баран хотторон киэбин, короче. Оны саҕантаан тугу эрэ атын айбыта буолабын. Ол курдук видеолар эн тахсааччылара суох. Дэлби перфекционисткай баайа туохтаахпын көрүҥнээхпин ол эрийдээх баайа. Видениелаахпын. Дэбитер хайдах диэххэ сөбүй сахалыы. Киинэни сахалыы озвучкалаан көрүөххэ ханнык эбит. Полностью киинэни диэн этэр буоллаххына то ыараханы полностью киинэни озвучкалар. Биһи аҥардас эти 5 мүнүүтэлээх видеоны, да, целый биир күнү быһа озвучкалабыт. Там шуткалары хайыахпытын наада, толкуйдуохпутун наада, там артыыстары ыҥырыахпытын наада, ну ким кимиэхэ барсарын, озвучкаҕа барсарын. Онно эти курдук. Далее, далее. Короче, короче озвучкалар ыарахан соҕус. Если мин соҕотох озвучкаларым эбит олар, да, озвучкаларым это только дайте мне текст, пожалуйста. Вот мин тексты бартан тылбаастыр вообще фүрэ давай. Мен ити курдук тугу Сэмпай, Добро спасибо. пожаловать в клуб, приятель. Но Монсай, сэмпай, спасибо. Донаттау. Топ-донатердер буоллулар эти бар. Оны постоянно эти никторы көрөр буолуох билли. Вебканы холбоор не, вебканы холбообоппун. Мех хайдар буолбута сирэйим. Мин сирэйим, короче, дэлби хайыр буолааммыт. Кырпахтанар буолааммыт. Хайдах тихо Короче, скраптаныахпын наада ду хайдах А то дэлби сладкай инсиэммин дуу эбэтэр хайдах онтон сылтаан сирэйим дэлби хатар буолан хаалбыт, то есть дэлби сухой буолан ылар. Эрэйдээх бай. Ол иһин дэлби увлажнение гына сылдьыахпын наада, көрүннэх ис сылдьыахпын наада. Вот. Сусана суоҕар мен вообще кыаммат этим. Там уход за кожей, туйм вообще диир этим. Блин, кэлэн дьэ дэлби хайыр буолбуппун. Ухаживай дирим буолбуппун бэйэбин. Ол так что эмиэ бэйэҕитэ эмиэ көрүнэ сылдьан там причиктаах эйин сылдьан бут кытыйын хорунун. Вот бидде күстэйэхэ биэрэ суоҕа. Эстониядан. Может, ханна эмит кыыс баара буолуо, который прыщиктардаах, бытыктардаах. Буолтар сөбүлүүр. Мээнэ озвучкалар хайдара буолла да. Да, мээнэ-мээнэ озвучкалар хайдам. Чисто импровизациянан озвучкалар табыллыбата. Шуткалар заранее еще толкуйдаан баран, теманы еще булан ырытан, раскрывайдан им баран озвучкалаатахына еще табыллар. Вот. Вот эти саҥа дьыллааҕы видеолар баалар батта да этилэр просто на отъебись, извините, извините за мой французский, конечно. Матраны сөбүлээбэт баар тииппаттар матралаап. Кстати, ачаппыки. Матрам вообще очатых надо. Вот Өлүөхүмэ сылдьан вообще матралаабатым буолуох. Там где-то редко-редко ким действует там, блядь, эрэ ханнык эрэ онньуну оонньуу диэн. Бу сылга туох булан да кэпсээтим была үксүн барытын озвучкалыым дальше билигин январьга тугу да гымматым була там хайым стримным оонньуулар оонньуом онно Просто там туом идеялары толкуйдаан көрө. Хас ый аайы, хас неделя айын видеоны озвучканы кэтэһэмэн. Мен санаабар бесполезно. Кэтэһэн кэтэһэн ожидание реальность буолан хаалыа может быть. Да эбэтэр вообще мин таһарым суоҕа. Так, так что ким да билбэт. Спонтанно табыллара биһиэхэ. Валя эмискэ миэхэ ватсапка эбэтэр ВКонтакте суруйар, типа, опа, маннык идея баар диир. Давай оҥоруохха. Я такой, ну давай диибин. Уонна миэхэ кини кэлэр дьиэбэр. Манна студиябытыгар, типа студиябытыгар мен хоспор манна типа студия курдук и так ким тараастаах кэллэхтэрэ диэн типа мен хоспор киирэллэр такие охереваете айкка да олох вообще студия батта дииллэрин вот манна кэлэн ол кытта Валяны кытта озвучкалаан саалыбыт ну просто стримнам тугдыгым баппылахпына да сарсын им бар стримнан көрөм тугумит ханна бит онньону мен тугу оонньоору гынабын Beyond the Souls оонньоору гынабын гынабын уонна тугу Rayman Legends диэн ааттаах оонньууну уонна платиналары ылыахпын баҕарабын аҕай тоҕо билбэппин туох наадалааҕа эбитэ буоллар эти платинаны тоҕо ылыахпын баҕарабын оччону биирдэ аштынабын мин оонньууну полностью на 100% кыайдахпына биирдэ аштынар киибим хайдара хайдара киибин короче Саҥа озвучка хаан тахсарый? Саҥа озвучка февральга тахсара буолла, скорее всего. Так. А так тугу үлэлиигиний? Ох, пока үлэм суох. Үлэҕэ дьуохпун наада. Срочно. Миэхэ үлэтэ булан биэрэн Либо монтажер индия курдук эбэтэр томить звукка связьтээх ну то есть мин монтаж өттүнэн уонна звук эбэтэр өттүнэн хайыахпын баҕарабын үлэлиэхпин баҕарабын то есть миэхэ ол быдан чугас эбэтэр дизайнер ну хотя дизайнер буолбатым буолла тоҕо диэтэргэ миэхэ опыта работы нет тут типа дизайн өттүтүнэн там фотошопка ону маны конечно кэлээмэлэ ону маны фотошоптуун там сирэйдэрин дьаабылыбын араас превьюшкаларын оҥортугун сам улааппыта диэн ол эрэ фотошопка үлэлиирим баҕас ну монтаж монтажка баҕас да монтажтаахпын сөп там свадьбалары там эбэтэр тугу эмит вот нвк-ларга суруйа да эппиэттээбэтэхтэрэ өссө хоруйбукки кстати Ньургустантан ыйыппытым тоох монтажер киин тоох деп үлэҕэ тиэрин кини может быть может быть кэпсэтэн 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 табыллыан сөп диэбитэ так вот ол эмиэхэ үлэтэ үчүгдүк хайан сүбэлээн эрэ ханнык ханнык эмит үлэни монтаж өттүтүнэн звук өттүтүнэн билэр буолаххытын конечно ханна эрэ дэриэбинэҕэ но кэл манна диэхтэр сөплэн сымайынан Rayman Origins оонньообуна үчүгэй. Миэхэ PS-кабар бесплатно биэрбиттэр, короче, Rayman Legends. Origins оонньуом этэ даҕаны, онно миэхэ Origins суоҕа. Атылыахха наада, онтон атылаһарга хаччым суох. Как бы. Валя диэн уол да кыыс. Кыыс, конечно, хайдах буоллун. Эстонияттан уол уол Балантын диэн, короче, ким билбэт, то киниэхэ эмиэ туспа YouTube каналлаах, киниэхэ подпискаланыаххытын сөп, онно сороҕор сороҕор редко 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 стримнааччы. Вот күллээх туох киһи, позитивный киһи, так что подпискаланарын суруйарын спамнан типа этих давай давай стримна в конце концов хаан стримны не пошматин диэх курдук оччону баҕар стримны Стоп моушен дьарыктаныаххын хаччылаах быһалаах. Стоп моушен билбэтим хайда эбитэ буоллар. Стоп моушен диэн туох этэй вообще билбэппин даҕаны сүгүн. Стоп моушен диэн туох этэй? Куклалар иһин хамсатан иһин балаата дии. Да, оннук эбит. Не, оннугунан что-то дьарыктана. Ну, хайыахпын сөп, оҥоруохпун сөп, с удовольствием, но вот миэхэ үлэ надо как фонду курдук, чтоб хаччыйын биэрэллэрин курдук. Кыра дьон вот пластилинынан иин биһиги мультигин устар этибит табаарыспытынан дэриэбинэ хадьыммын. Камера ылан баран видеографта свадьба уол монтажта. Камера ылбыт ки еще было это. Кстати, ону курдук табаарыстаахпын оннугунан дьарыктанар. Билигин кини уже киинэлэр устар балах. Прикинь. Типа бастаан свадьбаларын устан, уже киинэлэр устар буолбут. Красавчик просто. Вот, мне камера надо, так что копим на камеру тогда. Чё? Ясно. Билбэппинэ. В жопу НВК карабаҕайылар да билбэтим хайда эбит ол НВКлар билбэппэ. НВК саха эрэ чтобы их рекламировать в инстаграме хамнас курдук берилдер. О, Бласый да, здорово, Бласый. Бласый эйха случайно монтажер эбэтэр звук өттүтүнэн үлэһит наатоохт. Ото мен үлэ көдьүүн көдьүүн тобулбаппын вообще сүгүн. Өлүөхмэттэн кэллим Блас тоф күтүттэн. Икки неделя буолан баран кэллим бүгүн дьэ наконец-то. Отуччаабы айнаан-айнаан кэллим. НВК motion дизайнердер ылаллар. Ну, оннук бары вакансиянан туохтарын суруйам резюмеларына. Суруйан көрүөм. Хайдах баарынан, туох баарынан. Эдик, здорово. Кирбиттерге приветтирин. Ыраах сиргэ күтет буолбуккун этэмин. Өлүөхмэн ыраах вообще бырах. Туох эбит буоллар да. Таатта эбит буоллар да. Так, а все тоже интернет просто и потратил касте мне. Тоже день спитеме. Так, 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 так. Билбэтим тугу эрэ толкуйдан көрүөххэ сөп буолуо. Ну вот, Томит үлэ көһүннэҕинэ да, типа этэн көрөр, суруйан көрөр миэхэ баар көрдөһөн ааттаан туран хайым үлэ үлэ киирбит киһи блин үлэ булуохпун наада мин срочно. А то хас уже икки сылы быа тугу гыммакка олороммат. Кэлэ сылдьар миэхэ кэлэр неделяҕа IT-паркаҕа дьэ а кэлэ сылдьам да кстати форунан киэм отомнан киэм Суруйа сылдьам эйиэхэ бүгүн ханнык воскресенье отто бүгүн да кэлэр неделя дьаччону окей суруйа сылдьам буласың Тумит тумит хайан көрбүкки типа постоянно үлэни булбукки аны ким баары то системный администратор им буолуохпун сисадмин им буолуохпун баарыбын да только вот онно уже туохтардаахтар диэн типа уже үлэлээх опыттаах им буолуохтаах дииллэр дэлби так что так что мне опыт работы надо хотя бы Атын корка көрдөхүнэ манна монтаж и игин непопулярно было сайделикпит. Ну, билбэтим, буолла даҕаны. Мин туохтарга суруйа дьиотум эти ВКонтакте туох группа бар это, да? Монтаж, монтажниктар, дизайнердар наадалар диэн просто онно суруйаллар. Онно мин отклик, откликайся буола сылдьыбытым. Ну, суруйа сылдьыбытым, сорох дьоннорго кинилэр буола миэхэ эппиэттээбэтэхтэрэ вот твари диэн санаабытым. Киһи була сатаатаҕым вообще хайабаттар хоруйбаттар да хайабаттар даҕаны Суфу баран айтишник буол буолуохха да почему бы нет Чё, озвучкалаахын спасибо спасибо Мода, мода хочет тебя. Ты чё? Атын куораттарга оттон ити суруйа диэтим эт туохтарга мээнэ билэр дьоннорго ээ билэр дьоннорго буолла там пабликтарынан им буламмын. Там типа срочно видео надо буолла түргэн соҕустук монтажтыр киһи надо индия курдук фурияллар. Так, кстати, а, блин, мен мантыкаба ибын арар бакай жамаатым бы. О. Какую политическую идеологию ты поддерживаешь, Мальбатина? Вообще, веб. Ни за кого. Дадихает. Блин, уом дэлби хайдааммыт айка жеска ахая. Так, туга маккени. Туга маккени. Туга макки. Так. А, сарсын маны монтажтыр тугаты. Миха игровой каналлаахпын, если что, ким билбэт, Сайкот диэн ааттаах. Вот, эти каналга киирэн подпискаланаар, онно сотору саҥа видео тахсыаҕа. Вот, миэхэ манна материал бэйэтэ сытар даҕаны мин ону монтажтаабакка сытабын дии. Ото туохтаахпын миэхэ жесткий дискалаах буллам диэн тукам почти что туолан эрэллэр материалларынан. Так что түргэн соҕус хайа окей. Монтажтан бүтэрбикки еще буолла GTA, кстати, бар буолум. GTA-ны кэтэһэрин. GTA-ны монтажтыахпын наада. Геймдиэн виндерестаах буолахна монт минто монтердохпун сөп мен пока босхо опыт. А, монтердыхпын сөптен ол ата типа мен тох болан баран жаанды типа Ильядах болар кие болан баран жаан деп пайду эбедер хайдахты билбетем меха ВКонтакте сүрэ жар билсиэхпит. А, наставляй дырки, Но меха тохка варьяр туох ВКонтакте суруйуоххун сөптө. Туох эти описание бар. Туохтарым данныйдырым. Билсиэн көрөхпүт. Толкуйдуом этэ, тумит булбукки. Эн кым туох кымтыаххын да кымтаах кымтааххын да Тут тут диэбитин эбитэ буолар өйдөөтүм кыыстааххын да дуо эбэтэр кымнаах кымнатах кымнатах тахкын ойча хайда өйдөөппүн эмиэ хомойхин хасастааххын мен уже оҕонньорбун там уон аҕыспын ааспытым короче сүрбэ үстээхпин сүрбэ сүрбэ үстээх оҕонньорбун уже племянниктар миигин оннук хайыр буолааллар стиви гынар буолаллар оҕонньор дииллэр миигин постоянно эн ханнык оонньуулар оонньуубун билигин пока что киберпанкпын оонньуом дьэ наконец-то ахтан ахтан аҕай кэллим киберпанкпын хитэрэ оонньообутаҕым вот ону бүтэрэн кээспикки еще буолута уонна туох этэй PlayStation там Beyond Two Souls оонньуом это полностью что платина бар буолар гына уонна Rayman Legends оонньоон киэм стримнарга пока что оннук билигин онно ойордубун кыра-кыралаан и все ойор диэн Overwatch диэн ким билбэт Суруйа маһа а так бастаан былаасайдыын кэпсэтэ сылдьан монтаж үлэтэ эйиэхэ быдан чугас буолуо. Ну да, кстати. Давай. Спасибо. Спасибо большое. Поддержка ЛРБДР. Так. Тура Тура гынаары гыммытым думнан кэстим мен билигин айы. Тура толкуйдуу олорбутум интэриэнэй бааны. Билигин маны кэпсиэм диэн баа. Оном найс. Жесткий. Холострим бэйэтэ сиэппин бар. Сусана дьонор миигин холострин ааппыттара Ну, кстати, Сусана мамата еще батик астыр. Там ынырык элбэх астыр ведь я охерел. Мин мама олоҕор иччэлбэх астаабата икки неделя иһигэр. А биир күн иһигэр сразу үс салаат саайар, там мин саайар, все аны ол барас атыны. То есть биир күн иһигэр там бартын хайан киэр, оҥорон киэр. Миэхэ мамам мамабар икки күн надо как бы барытыгар хайырга, астырыгар. Астырын сөбүлээбэтим мин мамам, кстати. Мам, прости, если что, кыра булахына. Этиэхпин баабатам да кыдьыкты батта. Баар мамам көрө олорор буолуон сөп. Ким билэр. Валера, хочу кушать, не говори про еду. Ладно. Ладно, ас туһунан саҥарбаппын. Ол онтугар мин эйиэхэ астары көрдөрүөм. Тугу-тугу аһаабыппытын көрдөрүөннэ. Бар кимиэхэ эмит интэриэһинэй буолуо. Так, тугу-тугу. Ханна эрэ баар этэ онно. Э, суох эбит что ли? А, блин, мин бэм төлөпүөмэр баар буолуохтара дии. Эх, эх. А, манна чоккова хаатысканы көрдөрөм. Ас буолбатах только. Ща көрдөрөм. Өлүөх мээ сылдьан хаатыска түспүтүм. О, бутерброд, короче. Ол ыттаахпын ин. Сусаналаах эти ыттардаахтар этэ. Ким диэн бу Билли диэн ааттаах уонна биирдэстэрэ улахан ыт баара Мишка диэн ааттаах. Биллиске уонна Мишинке диэн ааттаах ыттардаахтар. Жестко абытай туох баайа гиперактивная баайа вот эти кыракый. Олох сүр да сүр, ста да ста. Пичакан, короче, хайатаххына биэрдэххинэ бүттэн хүтэрэн киирэн хайдах да биэрбит он. Онньообут киирэ. Так, онньоо, мин билигин онньообутум буолуом, мен просто кэпсэтиэм. Просто кэпсэтиэм, онно суунуом этэ, төмүт гынамнарын утуйуом. Таксига утуйбутум, так что билигин наһаа уум кэлбэт. А так, ороммун жестко аҕынным, ороммор просто хытан баран утуйаалахпын баарабын. Кытаанах баайа эбит ороном, кстати. Саҥарды билим. Мин ороном хымнаас буола диэн санаабытым, оказывается, жестко кытаанах олохтаас курдук. Сусанлаах ити дьонноругар оронноругар аппыппар абытай хымнаас. Дороба Өлүөхмэ улахан да мин эмиэ ис Өлүөх Өлүөх Өлүөхминск ну Өлүөхмэ улахан да отут чаабы айаннаан кэллим короче барыта там туох тибии ол айан страшно это там аҕыс чаабы эрэйдэннибит короче Дабантан Өлүөхмэ атын дэриэбинэтигэр дэриэбинэтигэр барыахха дылы страшный хаар этэ Ото где-то хас эрэ миля барабыт. Оны иҥнэ аҕалабыт диэбит баайа курдук. Где-то биэс мүнүүтэ айаннаан баран бүтэн аҕалабыт, эмиэ буксуйан аҕалабыт. Ол кытта эмиэ хаар ырастыбыт, эмиэ биэс мүнүүтэ айанныбыт, ол кытта эмиэ батыллаан ылабыт и так далее, и так далее. Кыыллаахтан сылдьан, а так кыыллаах диэн дэриэбинэни истибитим. Аны там дьонноро кэпсээбиттэрэ араас дэриэбинэлэр тустарынан. А так биһиги Дабантан Дабантан Кыылаах өссө ыраахта Дабантааҕар быдан чугас ким билэр. Ааспыт саҥа дьылынан да. Ну, как бы уже типа рекламалар эм бүтэ иликтэр, так что официально саҥа дьыл Саҥа дьылынан там хайыхха эҕэрдэлиэххэ сөп. Дьоннор ен туохтар ен ыла иликтэр батта араас елкалар ен хомуйа иликтэр. Ото сорох дьоннору билэбин, которые елкаларын где-то 31-ке тураралар, уонна хэттиске дылы тураралар, оны төттөр хомуйан келер. Оннук дьоннор бааргыт да охот. Биһор оронну кыдаачыт. Вот Сусаналах дьиннээх харыйаны хайабыттара, турурбуттара. Оны киэргэппиппитин. Аны, конечно, көрдөрөм этэ да, ол хаатыскалар миэх пока хуохтар. Мин гордно бэс күл. Окей. Элбэхтэр эппат Өлүөхмэттэн. Вот эйхи интернет бар енді билигин. Да эбэтэр эйхи куоракка баргытту хайдахту. Ото мин онрата дабаңа артахпына интернет туохата вообще харама суох. Ну где-то WhatsApp нэһиилэ кэлэр. Нэһиилэ нэһиилэ. Бадым көмөтүнэн. Здороваларын дииллэр. Здорово. Улаханан. Миэхэ сорох эти деревнер аттара вообще хайабат. Тугу да эппэт. Билбэппин даҕаны. Ханна деревнелер бааларын өссө Өлүөхмэ. Мин Давантан Өлүөхмэттэн ураты билбэппин. Кыллаах диэни билэбинчэ. Кыллаах туһунан истибитим. Так что, Лех, я не шарю, вот Сусана шарит. Сусана Дискорка эбэтэр ханна кэллэҕинэ киирдэҕинэ то кини кытта кэпсэтэр кэнэтиэҕэ баҕар. Эс изи дихары биһиги туох Отторбутугар баран иһэн түөттэ буксуйан дьааланан сирэйбит таҥас барыта бадаран ибис инчэҕэй буолан тиийэн Ну да, это хар чэпчикинэн чэпчики, но, блин, это хас сырыа хаһыахха надо, там буксуйан там хаар вообще толщиной вообще, не знаю, там, короче, мен туох барлы туох буппарлыйын буолуо скорее всего. Ну, дириҥ бай уонна хымнаас бай хаарыйын буолла уонна там ыксыы иһдьэрин буолан мутин дэлби буксуйан ылабыт. Өссө уонна массыыната туох это чэпчэки бай этэ, так что. Сусана фамилията ким диэний? Сафонова диэн. Эти Суреш, если что. Эти Ичи диэн Сусана, если что. Сусана диэн Дикаприолаах Дикаприолаах видеоҕар озвучкалар кыыста. Дикаприолаах диэн ханна этэ? А, не-не-не, ол буолбатах. Сусана тугу озвучкалаабыта? Эти Куһаҕан Санта, ну, эбэтэр Куһаҕан Дед Мороз диэҥҥэ озвучкалаабыта уонна туохха Мамбитураҕа озвучкалаабыта инник диэн ааттаах видеоларга. Вот кини кулаанынан истиэххитин сөп. Соболер сылдьар Өлүөхмэ, ну да, Соболер сылдьаллар. Вот биһиги микроавтобус буолла, Сусанын паабатын киэнэ. Ол иһин дэлби буксуйа-буксуйа дьиэбит. Ди Каприолаах диэн айфоннаах диэн айфоҥҥа оһохоно ити ким озвучкалаабыта Сара диэн ааттаах кыыс бииргэ озвучкалар кыыспыт Сара Ли диэн Ити кстати хайалки ыҥыра дьуоки Сараны кэлэн озвучкалыа этэ хаан эми Земля кул кытаат дииллэр. Окей. Так. Никкынан тугуны хасыбыйдар. Тумити ыйтан иһин там эпиттэн Ханта булбуккунай Сараны да. Сараны мен Доброволец курдук ыҥырбытым просто туох диэн оруйбутум ВКонтакте бастаан группаны айдаҕым буолла дии. Вот, ВКонтакте, короче, хуруйабын, там паблик бар. Миэхэ озвучкаларга дьоннор наадалар, добровольцтар наадалар диэбитим. Онно Сара откликнулась, он хоруйбута, миэхэ кэлэ сылдьыахпын сөп то диэбитим, мин кинини ыҥырбытым. Кэлбитэ, еще байтак озвучкалааппыт, бастаан кыракый видеоны отбросын озвучкалааппыт была это. Ол кэнниттэн дьэ туохтары озвучкалааппыт, айфоннары озвучкалааппыт, уонна Онно курдук табаарыстаан билсиэн нар озвучкалыыр буолбута онно курдук. Тугар оонньуу олорон да не, мен тугу да оонньообуппун, просто туохтара хасабын, интернет хасыы олоробун, дискорд хасыабын. Туох туох баарын көрөбүн. Ото интернекке киирбэтим вот өр бай буолла диэн. Так что туох туох саҥа баарын көрө дьон. Блин, баран уу испикки утаттым аҕай. Форстру дальше көрүххэ продолжение. Не, кыбыстауна Far Cry көрөрмүн. Ындыр кыбысты. Вообще кыбыстауна хайахпын баар баппа. Көрүөхпүн баарбаппын. Хаана бит мин ити видеоны хаттаан хайыахпын баарабын, переозвучкалыахпын баарабын. Ото көрөргө курдук эти видеоны лучше көрөбүн да. Онно там актерская игра диэн суох там копеечный микрофоҥҥа озвучкалааппыт сибигэнэ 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 хайыыбытин озвучкалыыбытин эрэйдээх бай. Так что көрөбүн эти позору хаана бит мин күүс суох ыламмын хайыаҕым. Хаттаан озвучкалаан көрөм может быть. А пока, пока суох. О, да, я хочу тебя держать. Ой, да. Мигин баҕараллар эбит. Сусана, покушение. Сан. Мен уже иккитэ да үстэ да көрбүтүм. Көрүммэн айка да куһаан бай видео ди. Бастакы видеолар мына кыбыстыылар. Мен бастакы видеоларбын нарык абаһа көрөбүнэ. Там бастакы серия отброс отбросы озвучкалырбыт ынырык эрэйдээдэ. Өссө уонна тугу эрэ ынырык куһаҕаннык озвучкалаабытым. Far Cry куһаҕан байтык озвучкалаабытым. Өссө ол өссө ол ити курдук тугу эрэ озвучкалаабыт. А, Gravity Falls озвучкалаабыт диэтим куһаҕан байды. О, Якут Play, никкин уларыттын да, ни хера себе. Инновационный бе болдун да, айка да. Мичил, Мичилек диэн аттыбыттан. Давай, диэн атты хотя. А так, здорово. Кыра сылдьан нууччалыы саҥарар этим да. Мин нуучча тылы туохтук көрөппүтүм. Кассеталары, телевизордары көрөммүн өрөппүтүм. Нар киини көрө олоробун там мамалаах папабыттан ыйытабын эти туох тылый эбити туох тылый диye курдук. Типа предатель диэн туох тылый инди кэлэн ыйытарым им бар этим мен ону индибин. Вот. Оскуола сылдьан нуучча тылыгар еще этим опыттан где-то 6-7 класстан уже троечник буоламмыт. Грамматика мөлтөх. Ааҕарым баҕас үчүгэй. Сахалыы булаан төттөрү наоборот. Ааҕарым булаан ынырык быдан мен сахалыы нэһиилэ ааҕабын сөп. Суруйар суруйарбар баҕас нормально. Только вот ҕ уонна х ҕ ҕ уонна х буква кыратык хайааччыбын, иҥнээччибин суруйарбар. Туох хайда этэй диэн баран токкуйдуу олоробун ҕынан суруллар да хынан суруллар да дии. Тоҕо эрэ миэхэ оннук баар. Уонна ын уонна ың сороҕор алҕас суруйбакка хаалаҕын диэн. Чёккай видеолардааххын. Спасибо. Спасибо, спасибо. Стараемся для вас команда буолан хайыбыт. Так что миигин эрэ хайааман. Дьигинэн Якут Voice дьигинэн туох команда. Айары баҕас мин айары баҕас мин айбытым. Вот билигин була элбэх буолан озвучкалаан кыттыһан озвучкалыыбыт. Идеяларын тамныбыт опций. Диэххэ хотя канал миэнэ кимиэхэ да биэрбэппин каналбын вообще куттанабын, что кимиэхэ да биэрэм и все пропадет. Вот не хочу лишиться-то. Ким олоҕун сыаната төһөнүй? Кыһыл ту? Кыыл олоҕуттан туохатыннааҕый да? Бака олох туох да Дэлби тугу оонньоотун что ли? Морутофия оонньоотун что ли? Ну хайдах да Эбэтэр аһары философскай вопрос ыйытан. Киһи олоҕо сыаналаах бээ ол конечно. Кстати, мин тугу ааҕа сылдьыбын? Туох диэн ааттаата? Пусть я многостим. Кровавый меридиан, вот Кормак Маккарти кинигэтэ. Вот ол бар диэ туох ультранасилие сөп онно киһи олоҕо онно биллэр. То есть онно Дикий Запад, ковбойдар, туохтар, мексиканецтэр, индейцтэр бэйэлэр мочи гыналлар эн онно дьиннээхтии буолбут событиялар эн бааллар. Так что онно киирэн эти вопросы хайыаххын сөп, билиэххин сөп, может быть. Онно баҕар билин. Мин, конечно, ыраах тиийбэтээм, но уже тугун билэбин, сюжетин билэбин. Интэрэргээммин хайан кэспитим, краткое описаниетын ааҕан кэспитим. То диэтэргэ кинигэ ынырык уон. Там мин саҥарды бэһис эрэ главатыгар тиийдим буолла. До онус глава. А не, где-то онус главатыттан саҕалаан аахпытым буолаата интэрэргээн. А так билигин бэһис главаҕа сылдьабын. Вот «Кровавый меридиан» диэн. Вот киинэтэ тахсар эбитэ буолар, наһаа да үчүгэй буолуо этэ. Киинэтин кэтэһэн хаһан эбит ким эмит крутой режиссер. Окся бу еще кинигэ диэн баран ааҕан баран эмискэ киинэ устан саҕалаабыт эбитэ олор бэт пай буолуо этэ. Виноград, привет, Терен. Здорово, Виноград. А что, сразу запустил стрим? Тут аҕыннаҕым дии. Ну, биир чааска кэлбитим ээ. Биир час, биир аҥаарга кэлбитим күнүс. Вот, оны сынньанан, хуунан тараанан баран вот стримнаан эрэбин. Нормально. Киэһэ. Обычно киэһэ стримначивым вот. Так что от графика не отстаю. Кровавый меридиан диэн, если что. Ааҕан көрөөрүн. Ыарахан соҕус. Ынырык уһун кинигэ уонна постоянно диалогтар эти кинигэ. Но суруллуута ин ынырык үчүгэй. То есть еще байтык ааҕаллар. Ыарахан ин буолбатах тыла. То есть вкратце кэпсээтэххинэ туох Дикий Западка тыынча 804 сылларга дуу хайдах то вот ол сылларга банда бар эбит сөп ол бандалар булана наемниктар уонна өссө уонна мексиканецтар утары ну то есть границалары көрөр туохара группировкалар ол банда короче биирдэ аны толкуйданар уонна туох диэн саныыллар арба индейстер бааллар вот индейстер скальп скальпеллара ынырык ыарахан так что онно хаччы бэйэтэ саайа хөп диэн саныыллар онно индейстеры баран короче хайаллар баран перебигиналлар ну короче хайаллар баралар өлөртүүллэр апачилары өлөртүүллэр өссө уонна ханнык эрэ индейстер өлөртүүллэр это билбэппин даҕаны уже онно ааттарын Вот, мексиканецтары өлөртүүлэр мээнэ просто мирный жительдери скальптен скальп один хер диэн баран просто дьоннору өлөртөн саҕалыыллар. Короче, дьиҥнээхтии буола сылдьыбыт банда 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 ким диэн ааттаатый? ГВК-тан тахсар этэ. Банда ким эрэ диэн этиэ. Умнан кэстим. Ну, короче, ким интересах то ол кинигэни ааҕарын. Ты помылся? Я не помылся, если что. Сэмпай, пока идем. Давай. Теперь буду катать его, верно. Гамать. Катать. Ну, чё, китнен. Дьоннор бары ну, үксүн улахан дьоннор бары куораттан дэриэбинэлэргэ тахсан саҥа дьылы көрүстүлэрин балаахпатта да. Кажись, оннук буоллаха то көрөрбүнэн виноград, Dodge Light, оны өссө ханна көрөр дьоннор манна хоруйбуттара эми дэриэбинэ тахсан ыллыбыт диэн. Онто ити ыйытык ханна эрэ быган тахсыбыта ханнас уонна сатаан эппиэти булбакка сылдьан ханна да суох ким да ким да эппэт ким да эппэт киһи олоҕун сыаната сыаната төһөнүй диэн буолаанна хаччынан ааҕыллыбат буолла киһи олоҕо диэн киһи олоҕунан там хайыыр сыаналанар ини ким билэр жизнь за жизнь не не по ну кыыллар эмиэ туохтар как бы эмиэ тыыннаахтар так что кинилэри эмиэ сыаналыахха наада кинилэр баар буоланнар там биһи вот аһыы тото сылдьыбыппыт конечно билигин туохтар кэлиэхтэрэ эти Зарплата! Ханнык эрэ так миэхэ донат көстүө буолаалы блин ханна баарый неурон геймер да Неурон эбэтэр хайдах хааллар геймер спасибо бесакой спасибо за поддержку поддержка не махтал зарплата кэллэ киһини куттаата диэккэл донаттар ин олартан хаатын ханнык кэме билбэппин ханнык донатка турарым эбитэ олар хаатаатын дии санаатым эсмени хаатааппан киберпанк туһунан кэпсэтиэх ну киберпанк ичэ эрэйдээх баайым мин санаабар жестко куһаҕан оптимизациялаах оонньуу но ол да буоллар оонньуохха сөп мин 30 фпс-ка нэһиилэ нэһиилэ оонньуубун вот вот билигин обновлениелар nvidiаларга ин таҕыстылар пока билигин кэлэн баран холбоон көрө иликпин а так оонньууну оонньуубун так что то билигин тахсыбыт оонньуулартааҕар туох да интен ураты туох да үчүгэй суохпат Baldur's Gate уже оонньообутум киберпанк хитриккайан кием уонна атыны туумит боруолаан көрөм туох этэ тугун сөбүлээбэтэ туох этэ открытый мир диэн ити оонньууга вообще на тоҕус курдук мин санаабар то диэтэргэ открытый мир ради открытого мира курдук то есть онно бар побочный заданиялар диэн туохтар вообще мээнэ однотипный бай заданиялар баты там баран киберпсихопаты баран бул өлөр бараҥын хайа дииллэр атын дьоннор өлөртө аванпосттары очисткала дииллэр ну итинник туохтара уже хас да үстэ көрбүппүт просто линейный үчүгэй манык туох курдук эбитэ буоллар The Last of Us иккиһин курдук эбитэ буоллар туох линейный повествованиелаах эбитэ буоллар то есть расширенный туохтардаах локациялардаах но только вот линейный очону будан еще было это механалар ну кому как мен просто аһаҕас открытый мирдардаах оонньуулартан ныркалайдым мен Ghost of Tsushima оонньообутум ол кытта Assassin's Creed оонньообутум потом Days Gone оонньоон саҕалаабытым ол кытта хөп буолан хаалбытым өссө уонна киберпанк таҕыста уонна вот киберпанк оонньуу сылдьан хал буоллум открытый мирдартан эти картаны арыйан бытта оонньууга киберпанка уонна кихара уже ыйдьар диэти туохтартан иконкалартан онтон мин туох киһибин иконкалар бартан арыйдахпына чоно биирдэрэ дьоллонор киһибин так что мин нар оннукпун иконкалар бар булахтан бастан иконкалар бартан ааһабын ол кэнтэн үчү пушкалары прокачкаланан им баран дьэ сюжетын аажу аажу меха оннук туохтаахпын ньымалаахпын The Last of Us 2 мин санаабар самый үчүгэй качественный контент качественный буолуо даҕаны но вот сценарийга конечно миэхэ вопростар бааллар там сценарийга мин конечно сүбэлэспэппин маннык эбитэ буоллар оччону үчүгэй буолуо этэ диэхпин сөп конечно но Нил Дракман я пошматы Ника айбыт киһи так что ити создатели кытта мин ханнык эрэ кыракый киһи аахсар кыаҕым суох буолар ну негодованиебын короче хаанар кэпсээбитим была это дьигинэн үчүгэй The Last of Us с удовольствием ааспытым вот только бүтэһикин диэки кэлэммин уже хал буолааммытым уонна Ну, скорее всего, эти түүн кыйбытым эти ол иһин буолуо. Уонна туох тугун сөбүлээбэтэ повествованиетын сөбүлээбэтэ. Тоҕо биһиги заранее киминэн оонньооботохпутуй, Эбинэн оонньооботохпутуй. То есть, да, конечно, в самом начале игры биэхэ Эбинэн оонньотоллор, но самый-самый бастаан хаалыахтарын Эби хайдах эти улаатарыттан, хайдах иэстиһин баҕарарыттан диэн курдук вот. Оннук иһин саҕалаабыттара эбит олор наһаа да үчүгэй оонньуу буолуо этэ. То есть заранее биһи билиэхпит этэ туох мотивациялаах персонажын, киниэхэ сопереживайдыахпыт этэ, ол кытан дьэ наконец-то Эллинан оонньоон возмездиени оҥоруохпут этэ. Вот. Ону курдук эбитэ буоллар да, еще бай буолуо этэ. Механавар. Ну, конечно, субъективно, и, конечно, сүбэлэйэмиэххитин сөп, но механавар оннук, оннук быдан еще буолуо этэ. А так геймплей сөбүлээбитим. Геймплей, конечно, бастакы чааттаар улаханнык тохтолор батах, ну, конечно, сытыаххын сөп буолбут, ыстаныаххын сөп буолбут. Ыттар баар буолбуттар, аҕыйах өссө парочка туох саҥа абааһылар баар буолбуттар. Ону бүттэ, ону туох да улахан эбиллибэтэх. Саҥа оружиелартан диэн туох баарый? Бүттэ, саҥа оружиелартан туох да хоох буолаах этэ. Интэриэһинэй, который өйдөөн хаалбыт. Бастакы чаагар бар уже оружиелар иккис чаагар этилэр. Ну хайдах ту. The Last of Us наһаа элбэх флешбэктах. Ну этэҕин мин флешбэк игр флешбэк мен вообще үлээппин оннуктарым. Ол иһин мин тугу быраҕаары гыммытым дии. Тугу тоҕо ханнык эрэ сериал баар этэ эмиэ ити курдук флешбэк игр флешбэк. Ынырык эрэйдээх. Тоҕо оннук гыналларый? Ынырык абааһы көрөбүн оннуктары. Призрак Сусимы, да, Призрак Сусимы быдан еще онно финала чёткай бай. То есть даже он выбор им берелер. РПГ, конечно, но РПГ он линейное повествование лахонилар, конечно, тэҥнээбитим бар. Но The Last of Us эмиэ выбор бар эбит олар, надо еще было это. Только хомойох выбор суох The Last of Us. Линейный ню. Бир история, который туох бастакы чаан кытта сибээстээх жестко сибээстээх. Кстати, мин сорох ютубердары вообще өйдөөбөтөм дии. Они говорили туох диэбиттэрэ инновационный геймплей диэбиттэр. Ханнаҕа инновационный вообще бастакы чаатын кып-кыратык эрэ уларыйбыт дии. Графикадан да, инновационный диэххэ сөп. Графикада вообще, да, вообще мое уважение. Вообще снимаю шляпу. Графика вас жестко детализированная, жестко еще и мин былыргы тугум даже таппыда дии. Плойкам таппыда. Ютубердер туох диэн ханаабытым мин. Мин уведомление, блин, арааран киэмри. Блин. Тоҕо туох диэн истим. Вот, ютубердер арба маны билбэттэр дии. Они сравнивать The Last of Us бастакытын уонна иккиһин. Зачем их сравнивать? Почти что бирже оонньуулар батты. Просто тугун эрэ тэҥниэхтэрин сөп. Сюжетин эрэ тэҥниэхтэрин сөп. Баара суоҕа. Уонна графикатынча максимум. Бүттэ он. Актор быстро барыта флешбэк Java. Ну да, онтон эмиэ сөбүлээбэтэ. Дьааһый олорбутум стримҥэ көрүөххүтүн сөп миэхэ уже хайда-хайда дии олорбутум дии өйдүргүп буолуо. Вот если көрбөтөх буоллахытына там стримнар нарезкалара бааллар уонна туохтара бааллар, записьтара бааллар киирэн көрүөххүтүн сөп. Все-таки, ну, уһун баайынньу, кстати, уонна хөп буолааммытым бүтэһигин кэлэн. Где-то түүн биир чааска бүтэрбитим буолаата оонньууну, икки чааска. Үнтү халайааммытым ээли курдук. Эмиэ уп-уһун путь ааспытым уонна ээли курдук жестко халайан-халайан. Айк, идиотом, короче. А вот айкуанан, ну, сюжетыгар эрэ туох придирка бар. Бүттэ, а так на самом-то деле геймплей-то хороший, бат. Чё? Ытыалыһыта баас үчүгэй. Вот только чекпоиннарын мин сөбүлээбэтим. Сорох чекпоиннар өйдөмөт паялар. 5 мүнөтэ анараа түтэр чекпоинт бар. Эбэтэр сорох локацияларга 30 мүнөтэ анараа түтэр чекпоинт бар. То есть эн өлөҕүн уонна 30 мүнөтэ өссө оонньуоххун наада. Ынырык эрэйдэ. Дьаабы дии оннук. Алхас мен оннук баттыы ыспытым. 30 мүнөтүнү геймплейбин көтүтэ ыспытым. Beyond the Soul Stop. Ну, Beyond Two Souls чоккай. The Last of Us таар бас чоккай сюжеты. Не буласы, онно бар баттам дьиннээх флешбэк игр, флешбэк да диэххэ. Жестко линейный повествование тыныр вообще салат курдук винегрет оҥорон кээспиттэр батта. Ыныр кэрэйдэ. Лучшая игра ever. Хантан Мити онньуну нэһиилэ ааспытым. Вот Сусаналын онньу олоробут биһиги туохха туохха Өлүөхүмэҕэ. Вот прохождениетын оонньоотубут эти режиссерская версията оонньообуппут биһиги. То есть без хронологического порядка. Сусана такая чё ты вообще өйдөөтүм диир. Тоҕо манныгый да диир. Тоҕо бастаан кырабытый, тоҕо окта улаатаан ылабытый, окта манныгый. Мин эмиэ бастаан үлээбэтээм, онтугатан октом уже привык. Уже сюжетин өйдүүр буолаам дии, мозаиканы уже бартын төбөбөр хомуйдаам дии. Так что меха восприятием нормально это. Кстати, мен эти оонньууну стримҥа оонньоон көрүм. Меха буквально аҕыйах ачивкалар хааллар эти оонньууга. Эти ачивкалары ылым, уонна хайам этэ. Бүтүөм этэ. Эти оонньууну полностью олохпуттан отторум, уонна хаан да чугаһым суох эти оонньууга. Вот, Heavy Rain онну курдук эмэ чугаһаап. Heavy Rain полностью ааспатым 100% бүттэ он. Оонньообоппун хаһан даҕаны. Beyond диэн улуу оонньуу буоллаҕа дии. Ну, кому как. Субъективно, конечно. Мин санаабар Beyond мөлтөх. Вообще ынырык мөлтөх оонньуу. Быласы анаатыр вот наоборот сүрдээх үчүгэй интэриэһинэй еще оонньуу. Beyond-ҥа мин сөбүлээбэтэм диэн геймплей диэн онно суох. Просто тупо хаамаҕын уонна кутиешкалар баттыгын то баттаабатын баттыырын баттаабатын хайаабат особо улахан оруолу оонньообот даҕаны курдук дии. Там дьоннору өлөртөө, өлөртөөмө, син бир биир же концовка тиийэн, ну биир же концовка диэн, эн вообще концовкалары талыаххын даҕаны сөп хайдах баҕарбыккынан. Онтон сөбүлээбэтим. Я именно эн хайдах туттубуккунан хаптабыккынан концовканы биэрэллэрэ эбитэ буоллар үчүгэй оонньуу диэхпин сөп этэ чэ. Но бүтэһигэр кэлэн эти концовканы инталлаттаралларын куһаан мен ону сөбүлээбэтим. Конечно, бараларыгар типа угоди гыммыт буола баар Дэвид Кейдж диэн разработчик ким билэр. Баһалыстан дьама. Коля нервите была. Beyond Two Souls оонньуом мин полностью оонньуом эти оонньууну стримҥа миэхэ кыра хаалла. Миэхэ буквально 2-3 ачивка хаалла, 4 ачивка да. Мин бараларын өртүөхпүн наада уонна сорох кыракый туохтары оҥортуохпун наада. Туохтары эпизодтары ааһыахпын наада бүттэ оны. Так, туох дииллэр? Здорово, саҥа дьылан. Здорово. Мин просто комментарийдары дэлби кыйтан киһин. Флорентий. Киберпанк оптимизациялыылларын кэтэһэр буоллахпыт дии. Ну да, ону кэтэһэ дьон. Хаан оптимизациялыыллара ким билэр. Так, давайте дьоно түмүк оҥорукка ааспыт сылга 2021 сылга да мен ханнык ханнык оонньуулары сөбүлээтибиний? Ща көрүм. Ханна мен маны список оҥорбутум даже была ханнык оонньуулары сөбүлээбиппин сөбүлээбэтэхпин. Бу сылга мен саамай сөбүлээбит оонньууларым диэн буоллулар. Other диэн оонньуу сөп стратегия. Street of Rage чисто ностальгия буолан. Resident Evil 3 просто так тоҕо диэтэргэ оонньууну с удовольствием ааспытым только вот иккистээн оонньуохпун уже баҕарбаппын. Pathologic иккиһин оонньообутум бу сылга. Конечно, 2019 сылга тахсыбыта, но ол да буоллар бу сылга саҥарды, ааспыт сылга саҥарды оонньообутум уонна билбитим инник оонньуу баарын. Сүрдээх үчүгэй интэриэһинэй туохтаах лордаах уонна повествованиелаах оонньуу. Вот, ким оонньуу илик архаустарын сөбүлүүр буоллаххына обязательно оонньоон көрөр. Ну, The Last of Us 2, конечно, эти оонньууну хайыыбын, киллэрэбин. Топ бар, то диэтэргэ эти оонньуун эти оонньууттаар ордук өссө ханнык туох оонньуу бар еще. Ghost of Tsushima бар, тиарай. Ааспыт сылга уонна өссө Desperados оонньообутум. Ситерге, конечно, кыайбатам, но ол да буоллар еще и добротная стратегия. Он Катерина диэн оонньууну оонньоон көрбүтүм. Туох анимешная японская оонньуу. Еще бай. Он эти же разработчиктартан тугу оонньоон көрбүтүм. Persona 5 оонньоон көрбүтүм, конечно, эми полностью ааспатам. Сүүс сүүстэн тахса час оонньуоххун наада эти оонньууну. Что полностью кайырын курдук. Ол ин хите үчүйдүк онньулукпин, ол ин эппеппин наха. Но ол да олар персонаны сөбүлээбитим. Сүүрбэ сылга самый сөбүлээбит оонньуум Baldur's Gate буолла. Оны чэ киберпанк чэ онон манан ханан симиэхпин сөп. Только киберпанк ким билэр. Ханнык миэстэ туруорарым эбитэ болар. То биир өттүнэн үчүгэй, то биир өттүнэн куһаҕан киберпанк. Самый нерве бараммыта Deadlight. Да-да-да, высылга Deadlight диэн онньун анньан көрбүтүм. Дракон онньу самый дьявол онньу на свете, блин, хаһан да ньаван эти онньуну. Мин и то она платина ылаарыбын онньообутум эти онньуну. Ради плашки. Ради биир сыпыраҕары, биир сыпыраны көрөөрүбүн эрэйдэммитим эти онньуга. Самый үчүгэй оонньуу Ведьмак 3 буолла. Ну да, Ведьмак 3. Элбэх дьоннор сөбүлүүлэр, но, конечно, мин мнением атын соҕус. Мин саамай сөбүлүүр оонньуум атын. Мин саамай сөбүлүүр оонньуум атын Ведьмак буолбатах. Конечно, Ведьмак топпар бар, но ол эрээри саамай бастакы не буолбатах. Абсолютно согласен, Мор Утопия үчүгэй. Ну, Мор Утопия четкая. Когда секретин биллэххинэ, да, вообще в чем сыр борун биллэххинэ, вообще взрыв мозга буолбута. Ну, лично миэхэ взрыв мозга буолбута. Туох онно кииннэрбэтэ мин барыта баран эрэ бартын хайыы диэххэ наада, экономиялыы диэххэ наада, бэрэмээн барытын суоттуоххун, хайыххын, сөпкө барытын хайыххын наада. Тайм-менеджментыаххын надо. Короче, еще бай киһини толкуйдатар уонна араас глубокий вопростарга эппиэттэтэр онньу диэххэ сөп. Быласы ол онньуну онньон көрдөөнө вообще тугуй бу диирэ ол. Вообще үлээбэтим булум. Мур утопия ньуччалар оҥорбут онньулар не. Единственное, туох ньуччалы ньуччалар оҥорбут онньулар, которые еще механавар. Самый еще үдүк табылыбыт ньуччалар онньулар эти механавар. Дота буолбатах да. Мин Дотаны вообще үйэбэр хаан даҕаны оонньообатаҕым, онньоон көрбөтүм буолла, скорее всего. А, Мор Утопияны билэҕин да? Билэр буолахын еще. Хөбүлээбитин да суохту. Иккитинчи сыллаах тахсыбыт былыргы оонньуу мин саҥатын оонньообутум эргэтин оонньуур санаам суох этэ. Эргэтигэр тугун сөбүлээбэтэ? Ну, графикатын буоллаҕай, тугун повествованиетын там структарынан ол бараас. Дэлби онно манна хаамыххын наада. Ну, конечно, иккис чаагар эмиэ элбэхтэ хаамыххын наада, но онно быдан хадара чэпчэкитик ылынаҕын сюжеты. Иккис чаа это же ремейк бастакы чаага бастакы чааһын кини. Вот. Иккиһэ баҕас быдан үчүгэйдик өйдөммүтэ бастакыттааҕар. Бастакытын мин тугун көрбүтүм, прохождениетын көрбүтүм ютубка. Ордук иккиһин быдан сөбүлээбитим. Тук-тук чоккай. Өйдөөбүтүм да сюжет. Туох вообще смысллааҕын. Мен бастаан оонньуурбар тугу да вообще харам өйдөөбөтөм. Ол кытта ээ акара оонньуу диэн баран баран кэспитим. Ол кытта билин кэлэн дьэ көрбүтүм. Оонньоон көрбүтүм уонна дьэ билбитим улаатан баран. Аа, маннык эбит батта диэбитим. То есть принятие нового диэки курдук темалаах оонньуу. Туора атыны хайдары ылыныахтаахын. Саҥа, саҥаны саҥа туохтан эрэ саҥа тугу эрэ билиэххин баҕара буоллаххына онтон куттанымыаххын наада индия курдук вопростарга эппиэттиир быһалаах. Dark Souls ыарахан, ну да, Dark Souls уже миэхэ туох курдук маҕыыҥҥа тахсан киирэр курдук миэхэ бар. Уже чэпчэки буолан хаалбыт. Главное, тугун билиэххин наада. Механикатын хайдах ойнонорун оччону ол информацияны бартын биллэххинэ оччон бүттэ. Вообще эти оонньууну таах ааҕыаххын сөп. Коля, ты теперь философ? Да, не там философ был. Биир мор утопия оонньоотум даҕаны философ буолан тахсаҕын енді. Не, мен хаан даҕаны философияҕа олох чугаһым суоҕа философия өттүтүн. Конечно, Үөрэппиттэрэ миигин философия университетка. Олор онтон буоллаҕына мин Данте Алигьери эрэ божественная комедияны эрэ өйдөөн хаалбытым үчүгэйдик ону бүттэ. Оны киһини туох киһи оҥорор диye курдук, конечно, оннук вопростарга эппиэттээн көрбүппүт. Ну, интэриэһинэй баайа туох этэ. Урок этэ. Ну, урок была, паралар этилэр. Так. Так, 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 так. Саҥара Бласи курдук мотивационная речь записьтыхханы. Вот саҥара Бласи текстин ылабын да уонна просто ааҕан иһитинэрэбин. Мин кини курдук опытым суох ээ. Бласига үрдээх опыттаах буолла. Уже олох диэни билбит инки буолла. Мен хантан мен вообще зеленый ки буоллам. Саҥарды үлэм да суох тетте көрөрүн курдук вообще тугу да гыммаппын сүгүн үчүгүйдик. Конечно, туох мин поколением өттүтүнэн иэн тыл иһин этиэхпин сөп мин поколением маннык оннук маннык иэн диэ курдук хайдах гыннахпытына оннук гынан сайдыахха сөбүт туох тугу гынарбыт иэн диэ курдук боростой тылына иннэ этиэхпин эрэ сөп маны кырыһыбайды куусуран сахалыы иин үчүгэйдик хаҥарбаппын мин то есть мин саха тылын хэттис ахсыс ахсыс кылааска үөрэммитим бүттэ оны саха тылын үөрэппэтим дальше үөрэтэр даҕаны не особо того диэтэргэ уже суруйары ааҕары билэр этим конечно билигин ааҕарым баҕас мөлтөх сахалыы опытым опытым буолла практикам суох. Элбэхтэ сахалыы ааҕа сылдьыахпына да иначе вот куанык ааҕа-ааҕа сылдьам дии. Так. Валентин Попов, здорово, Диш, здорово. Так. Давайте эбэтэр буонан стриммытын түмүктүүрбүт то. Мин что-то стримнан бүтүөхпүн баардым. Ну, анскы стримна. Анскыга диэн харсын эбэтэр өйүн. Тугу эмит ойнон көрүөхпүт. Beyond the Souls ойнон көрүөм этэ. Эйэгиттэн кытары киинэ көрүөхпүт. Атыны тугу эмит ойнон көрүөм. Туох эмит интэриэһинэй баар буоллаҕына. Айгылан хойутаан киирдин дити бар. Яп бох. Кисте стримы почти бүтэрэн эрэрдэҕинэ. Вот. Тугу гынар тугу оонньуурум эбитэ буоллар. Чэ. Ладно, чай, давайте чат. Көрсөххө диэри харсыҥҥа ылы, эбэтэр өйүүҥҥэ ылы. Өссө связька тахса сылдьам. Вот донаттаабыт донаттаабыт дьоннорго Мансайга, Сынпайга уонна кимиэхэ дай? Не Неурон, Нейрон Геймерга спасибо. Улахан махтал уонна көрсүөххэ диэри. Дальше стримнер буолуохтара. Так что бар буолам связька тахса дьим. Давайте че. Все, байдык.